श्रीरूपं सागरजातं सहगण रघुनाथं वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादां सहगण ललिता श्रीविशाखावितं च नमो विष्णुपादाय कृष्णकृष्णाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनीति नाम्ने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवती पश्चात्देशतारिणे नमो महावदान्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौरतिशे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिकांत राधाकांत नमस्तुते तप्त कंचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय पंचकल्पतरुश्च कृपा सिंधुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तविंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। What is Kalki avatar? Kalki is Lila avatar. There are 6 type of avatars. Manvantara avatar, Lila avatar, Yuga avatar, like that. So he is Yuga avatar and Kalki avatar will come at the end of Kali Yuga. He is after 4,27,000 years, at the end he will come. Patel was asking, when this COVID-19 will end, any prayers ISKCON NCC is doing for improvement of mankind. Even this class is a prayer, what we are doing. There's 12-hour kirtan going on daily in our campus for the welfare of all mankind. Our devotees are taking turns and doing 12-hour kirtan every day. And Rajesh Prabhu is asking, my question is, after how many years of practicing we can get initiation? How? 3 years you chant 16 rounds and follow 4 regulative principles. And if you have chosen a guru, then you can approach the guru or his senior disciple and request. You will get. And Manikanta Prabhu is asking, we felt envy. केतळे कल्कि अवतार आसब कल्कि अवतार आसब जे बहुत प्रकार जुग ये अच्छा कृष्ण अवतार अच्छा मनवंतर अवतार जुग अवतार पुरुष अवतार बहुत सारा अच्छा कल्कि अवतार एंड ऑफ द जो आमर पूरा कलिजुगर शेष आसवे से ये 4 लाख जो 4,32,000 जो ये अच्छी ये कलिजुगर जो शेष हो सारापर से कल्कि अवतार आसवे तार जन पचार ये जो बर्तमान लॉकडाउन चलती बर्तमान ISKCON NCC कौन करुच्ची माने वेलफेयर सब बाहर लोक कौन करुच्ची बर्तमान तो लॉकडाउन चलती ISKCON NCC कौन करुच्ची रोजी कहते देखो यहाँ जो आम क्लास दौचे सेटा हूँ गोटे प्रार्थना सेटा हूँ समस्त क्लास शुणुंट गोटे वेलफेयर एक्टिविटी समाज कल्याण सब क्लास दिया गोटे प्रार्थना और ता सहित गोटे समाज कल्याण भी करा गोटे आम ISKCON NCC प्रत्येक दिन लॉकडाउन टाइम 12 घंटा कीर्तन होता सकाळ भागवतम है 12टारू 9टारू राति 9टा पर्यंत कंटिन्यूअस कीर्तन होता हरिनाम संकीर्तन जुग धर्म से होता Supreme Lord and came to this material world, but that envy was also created by Lord itself. Then why did he create envy in the first place? No, he didn't create envy. He created free will for us. Because he is also free. He has absolute freedom and we have minute freedom. But we misused that freedom. I'll tell you a simple example. Say now, for example, say Manikanta Prabhu becomes an industrialist and you start an industry. And you appointed somebody as a MD of your company. Your good friend. You appointed him as a MD and then you have a company with 500 people or 1,000 people working with you. And you put trust in this MD and you gave him crores of rupees investment to handle. But then suddenly after 2-3 years you found that this fellow has pocketed 40-50 lakhs of the, despite getting all the salary, everything properly. Then you lose trust, isn't it? So why that person became what he became? Because you trust somebody and you hand over charge to him, but he betrays your trust.
Similarly, Lord is so kind, He gave us a free will, putting trust in us that we will rightly use it, but we are betraying the trust put on us, and we want to be independent. And you may ask, why we want to be independent? You see, even in homes you find, in the same family there are two boys. One boy is very aligned with parents and very nice, another boy becomes rebellious. Even in this world we have seen that. So, that rebellion and independent mentality has produced this envy in us. That's the problem. We have to get rid of the disease by again aligning with the Lord's instructions. Chetan Prabhu is asking, is it necessary for yoga? ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ ସେ ପଚାରିଥିଲା ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମେ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ ଯେ ଆମ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଜଗତରେ ଥିଲେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଇଚ୍ଛା କରିକି ଆମେ କୁ ପଳେଇ ଆସିଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପୃଥିବୀ ଯଦି ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଭୌତିକ ସଂସାରରେ ବି ଅଛେ ଆମେ କାହିଁକି ଇଏ ଇର୍ଷା କରୁଛେ ଇର୍ଷା କ'ଣ ଭଗବାନଙ୍କର ଗୋଟେ ଇଏ କି ବଣ ତାଙ୍କର କ'ଣ କିଛି ଦେଇଛନ୍ତି କି ସେ ଇର୍ଷାଟାକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଇଛନ୍ତି କି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୀବକୁ ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଭଗବାନ ଇର୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଜୀବର ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଅଛି ଇଚ୍ଛା ଶକ୍ତି ଅଛି ଫ୍ରି ୱିଲ୍ ଯେଉଁଟା କୁହାଯାଏ ତାଙ୍କର ସ୍ୱଇଚ୍ଛା ଯେଉଁ ଦେଇଛନ୍ତି ସେଇ ତାକୁ ସିଏ ମିସୟୁଜ୍ କଲେ ସେ ଭଗବାନ ପ୍ରତି ଆପଣଙ୍କୁ ଈର୍ଷା ଭାବନାଟାକୁ ଜାଗୃତ କରିଦିଏ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ରି ୱିଲ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଯାହା ସବୁ ଦେଇଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ସେଇଟା ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ମିସୟୁଜ୍ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଦେଇଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କୁ ଯାହା ସବୁ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଦେଇଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରି ୱିଲ୍ ଦେଇଛନ୍ତି ସେଇଟା ତ ମିସୟୁଜ୍ କରିଦେଲେ ଆପଣ ସେ ଈର୍ଷା ଭାବଟାକୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇଯାଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଉଦାହରଣ ଦେଉଛନ୍ତି ଜଣେ ଆପଣ ଯଦି ଗୋଟେ କମ୍ପାନୀ କରିଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ଗୋଟେ ଫ୍ରେଣ୍ଡକୁ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗକୁ ଜଣେ MD କରିଛନ୍ତି କମ୍ପାନୀର ତାଙ୍କୁ ସବୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଇଏ କରିଦେଉଛନ୍ତି ଦେଖିବା କରିଛନ୍ତି ତାହେଲେ କରିଛନ୍ତି ବଟ୍ ଦେଖିବେ ଆପଣ କିଛି ଦିନ ପରେ ସେ କମ୍ପାନୀରେ ସେ କ'ଣ କରୁଛୁ ନା ସେ ଆପଣଙ୍କ ସାଲାରୀ ନେଉଛୁ ତା ସହିତ ବି ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ନେଇଯାଉଛୁ ତାପରେ ଅଧିକା ପଇସା ନେଇଯାଉଛୁ ମାନେ ସିଏ କ'ଣ କରୁଛୁ ନା ସିଏ ଇଏ କରିଦେଉଛୁ ମାନେ ଈର୍ଷା କରିକି ସିଏ ତ ସେ ପଇସା ନେଇଯାଉଛୁ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆମେ ଯେଉଁ ଭୌତିକ ସଂସାରର ଆମେ ଯେଉଁ ଅଛି ସେଇଭଳି ଆମେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଆମେ ଈର୍ଷା କରିକି ଆମେ ଇଏ କରୁଛେ ଆମେ ନିଜେ ଉପଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛେ ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖନ୍ତୁ ଇଏ ଆପଣ ଗୋଟେ ଆଉ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଉଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ପରିବାରରେ ଆପଣଙ୍କର ଦୁଇ ଭାଇ ଥିବେ ଗୋଟେ ଭାଇ ସବୁବେଳେ ପିତାମାତାଙ୍କର ଇଏ ନିୟମ ମାନିକି ଚାଲିଥାଏ ଆଉ ଜଣେ ଭାଇ ଥାଏ ପିତାମାତାଙ୍କ ମାନେନି ସେ ନିଜେ କେମିତି ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ମାନେ ସ୍ୱାଧୀନ ଭାବରେ ଉପଭୋଗ କରିବା ସ୍ୱାଧୀନ ଭାବରେ ଏନ୍ଜୟ କରିବା ସେ ଲାଇଫକୁ ଇଏ କରିଥାଏ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଜୀବ ପୃଥିବୀକୁ ଯେ ଭୌତିକ ସଂସାରକୁ ଆସିଛି ଗୋଟିଏ ଭଗବାନଙ୍କୁ କିଛି ଜୀବ ଭଗବାନଙ୍କୁ ମାନୁଛନ୍ତି ଆଉ କିଛି ଜୀବ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିକି ଉପଭୋଗ କରୁଛନ୍ତି Yoga avatars to give Yoga Dharma as well. As you said in the lecture, Mahaprabhu inaugurated Sankirtan, but was it Krishna and Rama who established the Yoga Dharmas of their age? No. You see, Krishna and Rama Leela avatars, they come in Dashavatara, correct, no? They come and do Leela and inspire all the jivas and they go. But Lord Chaitanya Mahaprabhu teaches especially chanting. He himself chants in beads. He also does Sankirtan by dancing. So therefore he comes. And Keshav was asking. Krishna और राम होते समय लीला अवतार लीला କରିଥାନ୍ତି ବଟ୍ ଚୈତନ୍ୟ ମହାପ୍ରଭୁ ସେ ହେଉଛି ଯୁଗ ଅବତାରର କ'ଣ ହେଉଛି ନା ହରେ କୃଷ୍ଣ ମହାମନ୍ତ୍ର ଇଏକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଇଏ କରିବା ବିସ୍ତାରିତ କରିବା କଳି ଯୁଗରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଇଏ କରିବା ତ ସେଇଥିପାଇଁ ଚୈତନ୍ୟ ମହାପ୍ରଭୁ ସେ ନିଜେ ହିଁ ଜପ କରୁଥିଲେ और ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେ ଜପ କରିବା ପାଇଁ ଉତ୍ସାହ ଦେଉଥିଲେ I make notes and lectures and also while reading proper books, all gets accumulated. How to organize the notes and refer them again? Beautiful question. So Keshav Prabhu, what you can do, you can make brief notes, bullet point notes instead of making exhaustive notes. For exact notes you may not get time to read. And later on I also was making big notes before. Later on I made only one pocket size book which can fit in my pocket. So in that I make bullet point notes. I carry with me when I go in the train and other places I just open it and revise the class. That's the way you can remember. Another way is to tell somebody about it. Revising makes you remember
And telling it makes you pakka, it will become your asset. You will never forget if you do that. Nimesh Prabhu is asking. ସେ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିଥିଲେ ଯେ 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 ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ସବୁ ଲେକ୍ଚର ଶୁଣୁଛୁ ଯେଉଁ ପ୍ରବଚନ ଶୁଣୁଛୁ ମୁଁ ବହୁତ ବହୁତ ସାରା ନୋଟ୍ ତିଆରି କରୁଛୁ ବଟ୍ ମୁଁ ସେଇ ନୋଟ୍ ଯେଉଁ ତିଆରି କରୁଛୁ ସେଇଟା ଅର୍ଗାନାଇଜ୍ କରିପାରୁନି ଭଲସେ ଅର୍ଗାନାଇଜ୍ କରିପାରୁନି ସେଇଟା କେମିତି ମୁଁ ଅର୍ଗାନାଇଜ୍ କରିବି ସେ ପ୍ରଭୁଜୀ କହୁଥିଲେ ଆପଣ ଯେଉଁ ଲେକ୍ଚର ଯେତେବେଳେ ଶୁଣୁଛନ୍ତି ଲେକ୍ଚର ପୁରା ବହୁତ ସାରା ନୋଟ୍ ଲେଖନ୍ତୁନି ପୁରା ବୁଲେଟ୍ ପଏଣ୍ଟ ଯେ ପୁରା ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ଯେତେବେଳେ ଯେତେବେଳେ ସର୍ଟକଟ୍ରେ ଲେଖନ୍ତୁ ସର୍ଟକଟ୍ରେ ଲେଖିଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ସେଇଟା ବହୁତ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କୁ ମନେ ପଡ଼ିବା ପାଇଁ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ସୁବିଧା ହେବ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ଟ୍ରେନ୍ର ଜର୍ଣ୍ଣି କରୁଛନ୍ତି ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଯାହା ସବୁ ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ସେହି ସମୟରେ ଆପଣ ସେଇଟାକୁ ଦେଖିକି ଆପଣ କରିପାରିବେ ପଢ଼ିପାରିବେ ISKCON Parampara Gurus are Shiksha Gurus or Diksha Gurus because the Parampara photos are of Shiksha Gurus. Oh, they are both. There are Shiksha and Diksha Gurus. Like my Guru Maharaj, for me, he gives me Shiksha also, he inspires me, and he is also my Diksha Guru. In fact, the Diksha Gurus can have many smaller Shiksha Gurus under them, under whom they may put the other disciples to be cared for, paid attention, because one Guru has 10,000 disciples, he can't take care of all of them. So he may tell them to go to many smaller Shiksha Gurus who will train them, and on behalf of Guru they will take care of them. Yeah. ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଆପଣଙ୍କ ଯେଉଁ ଅଲ୍ଟରରେ ରହୁଛେ ଅଲ୍ଟରରେ ରଖୁଛେ ଆମେ ସବୁ ଦୀକ୍ଷା ଗୁରୁକୁ ରଖାହେଉଛୁ କାହିଁକି ଶିକ୍ଷା ଗୁରୁକୁ ଅଲ୍ଟରରେ ଆମେ ରଖୁନେ ସେ ଅଲ୍ଟରରେ ରଖୁନେ ମାନେ ସେ କହୁଥିଲେ ଯେ ଇଏ ଯେଉଁ ଦୀକ୍ଷା ଗୁରୁ ନା ଦୀକ୍ଷା ଗୁରୁ ବି ଶିକ୍ଷା ଗୁରୁ ସେ ଦୀକ୍ଷା ଗୁରୁ ଦୁଇଟା ରୋଲ୍ ବି କରିପାରିବେ ଦୀକ୍ଷା ବି ଦେଇପାରିବେ ପ୍ଲସ୍ ଶିକ୍ଷା ବି ଦେଇପାରିବେ କିନ୍ତୁ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଦୀକ୍ଷା ଗୁରୁଙ୍କର କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଦୀକ୍ଷା ଗୁରୁକୁ ଯେତେବେଳେ ଇଏ ହେଇଯାଉଛୁ ବହୁତ ସାରା ଶିଷ୍ୟ ହେଇଯାଉଛୁ ତାମାନେ ଶିଷ୍ୟ ସାଙ୍ଗରେ ତାଙ୍କର ଇଏ ବାଲା ଠିକ୍ ସେ ଆପଣଙ୍କର ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ୍ ହେଇପାରୁନାହିଁ ତ ସେଥିପାଇଁ ସେ ଗୋଟେ ପୁଣି ଆଉ ଜଣଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଗୁରୁ ରଖିଛନ୍ତି ସେଇ ଦ୍ୱାରା ହିଁ ଆପଣଙ୍କ ସେ ତାଙ୍କର ଇଏର ଶିଷ୍ୟ ଦୀକ୍ଷା ଗୁରୁ ଶିକ୍ଷା ଗୁରୁ ଇଏର ସେ କୌଣସି ଆପଣଙ୍କ ଶିଷ୍ୟର ସେ ସବୁକିଛି ଇଏ ବୁଝିପାରନ୍ତି. And the parampara also, all the gurus are Diksha, and they are also giving Diksha. And Shalini Mataji is asking, please take one session on chanting. We face a lot of difficulty while chanting. For example, should we close our eyes, how to sit, what to think while chanting? Okay, surely I will devote time for chanting. One full session we will take on chanting, how to chant and what to do, what not to do, everything. I will plan out in the coming future classes, okay? Yeah. ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରୁଥିଲେ ଗୋଟେ ମାତାଜୀ ପ୍ରଶ୍ନ କହୁଥିଲେ ଯେ କେମିତି ଜପ କରିବା ହେଉଛି ଆଖିକୁ ବନ୍ଦ କରିକି ନା ଆଖିକୁ ଚାହିଁକି ନା କିଛି ମନେ ପକେଇକି ଆପଣଙ୍କୁ ଜପ କରିବା ହେଉଛି ନା କେମିତି ଜପ କରିବା ନା ପ୍ରଭୁଜୀ କହିଲେ ଯେ ସେଇଟା ମୁଁ ଗୋଟେ ତା ଭବିଷ୍ୟତରେ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ୍ ଦେବି ଜପ ବିଷୟରେ ସେତେବେଳେ ମୁଁ ସବୁ ଡିଟେଲ୍ସରେ କହିବି. Vivek Prabhu is asking, sometimes even after hearing enlightenment lectures, that fire may be for a few days, but later mind drags for engaging sense gratification. How to come out of this and make our spiritual progress? See, this is due to our inertia. Like you see sometimes, if your goods train, if they put a brake here, it stops after 30 feet. Why? Because of the inertia, the force. Similarly, we all have come to Krishna consciousness. The old vasanas are not dead, they are still there. Although we practice spiritual life for a while, again and again the old vasanas pop up, again they come. So, be patient. You can pray to Krishna for strength and go on. Eventually, the vasana's magnitude will reduce, and then it will die off. Then you can progress very swiftly after that. Anatanavriti will happen. Okay, here is the devotee asking, wife is ସେ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରୁଥିଲେ ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଲେକ୍ଚର ଶୁଣୁଛେ ସବୁକିଛି ଶୁଣୁଛେ ସେତେବେଳକୁ ଆମକୁ ବହୁତ ଆକ୍ଟିଭ ହେଉଛେ ବହୁତ ଇଏ ହେଉଛୁ ତାପରେ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଲେକ୍ଚର ବନ୍ଦ କରିଦେଉଛେ 1 ଘଣ୍ଟା 2 ଘଣ୍ଟା 2 ଘଣ୍ଟା ପରେ ଆମେ ପୁଣି ଆଉଥରେ ନର୍ମାଲ ଷ୍ଟେଜ୍କୁ ଆସିଯାଉଛେ ସେଟାକୁ କେମିତି ଆପଣଙ୍କର ରଖିପାରିବା
ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେଉଛନ୍ତି ଗୋଟେ ଟ୍ରେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଟ୍ରେନ୍ ନା ସରି ଯେକୌଣସି ଯାନବାହନ ଅଛି ଯାନବାହନକୁ ଗୋଟେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ତାର ବ୍ରେକ୍ ଲୁଜ୍ ଥିବ ଯାହା ଥିବ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ ତାଙ୍କ ବ୍ରେକ୍କୁ ସେ ବହୁତ ଦୂରରେ ଯିବ ଦୂରରେ ଅଟକିବ ଆଉ ଯଦି ଭଲ ଇଏ ଥିବ ଭଲ ଥିବ ବ୍ରେକ୍ ଯଦି ଆପଣ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଥିବ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେ ଅଟକିଯିବ ସେଭଳି ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର କଳିଯୁଗ ଯେଉଁ ଅଛି ନା ସେଇଟା ଇନର୍ସିଆ ମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଫୋର୍ସ ଆପଣଙ୍କର ଦରକାର ଅଛି ଆପଣଙ୍କ ଫୋର୍ସ ନେଇ ହେଲେ ଆପଣ ଇଏ କରିପାରିବେନି ଆପଣଙ୍କ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ସାଧନା ଦ୍ୱାରା ଆପଣଙ୍କ ହିଁ ଆପଣଙ୍କ ଇଏକୁ ଆପଣଙ୍କ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ସାଧନା ଦ୍ୱାରା ହିଁ ଆପଣଙ୍କର ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଯେଉଁ ପ୍ରୋଗ୍ରେସଟାକୁ ଆପଣ ଆଗେଇ ପାରିବେ ଯଦି ଆପଣ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ସାଧନା କରି ନ ପାରିବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଆଗେଇ ପାରିବେ ନାହିଁ। What the husband is not. If the husband demands to eat meat, should the wife cook for the husband? We have heard that even a person who cooks meat is committing sin. What should the wife do in this case? So therefore, what the wife should do, wife has to cook meat. She can't avoid it. If she doesn't cook, the husband may become wild. He may beat her. There may be a big problem at home. He will say, "The Hare Krishna people have spoiled you. Because you are chanting Hare Krishna, you are not cooking meat for me." He will complain to the wife's parents and all that. So in order to avoid all those problems, the wife may cook for him and he can eat and she need not eat. And at the same time, wife should immediately make a program for making the husband into a devotee. She should tell him that, "I will cook meat for you, but can you please come to ISKCON temple with me?" And then she can take the husband to ISKCON temple. Some husbands leave the wife in the temple for darshan and they go to market and purchase things and come, and then she has taken darshan again, they take her back. So she has to tell him that, of course, if wife is very loving and affectionate, she can insist that you also should come for darshan, please come. And then she can introduce him to some brahmachari in the temple who is giving class. He can ask questions, he can talk. And I remember one Mataji in Pune, she told her meat-eating husband that you go and receive that sannyasi from the airport, you bring him in your car. So the husband brought him in the car. While coming, he had a lot of heated arguments with that sannyasi on meat eating. And then he completely gave up meat because the sannyasi scientifically explained to him ill effects of meat eating. In this way, the husband will give up one day. Eventually he'll give up. But till then, therefore I told you, husband, wife are one unit in a family. So sometimes a wife may have to compromise her standards to suit the husband for a while. And then he will become a devotee also. क्वेश्चन पचार जे हजबैंड वाइफ अच्छा स्वामी स्त्री अच्छा बट स्त्री जन डिवोटी बट जन स्वामी जे अच्छा सी डिवोटी ना भक्त नुहति सी जब आपंकर किसी नॉनवेज खायापी चाहते से करें ना ना कुकिंग करें ना से प्रभुजी कहते हाँ से कुकिंग करें किंतु सब नॉनवेज कुकिंग करें बट स्त्री स्वामी कुकिंग करें रोसे करें किंतु स्त्री खाଇବା उचित नुहे आउे आउ गोटे कौन कराया अच्छे ना स्त्री को स्वामी को स्लोली स्लोली केमती कृष्ण भक्ति आपण लगे पारे कृष्ण भक्ति आप घरे सब प्लान करा उचित कृष्ण मत लगे पारे कृष्ण मंदिर को जी ये जमती सी आहरी भक्ति को जमी अग्रसर हे से अनुसार आप प्लान करा उचित जो आप बहुत सारा पुणे जड़े थे सेमती सी वाइफ जड़े भक्त थे बट हजबैंड सी सी डिवोटी ना तो कौन करते ना सी जो स्त्री जो मंदिर को आसती स्वामी स्त्री दिज आसती जो स्त्री को मंदिर को छाड़ दिए स्वामी जाकि मार्केट किसी परचेज करके सी नहीं आसती से समय स्त्री भी दर्शन हो जाए से स्त्री कौन कराया दरकार सब भल पाइबा दरकार स्वामी को भल पाइबा दरकार और सब प्लान कराया दरकार जे स्त्री केमी स्वामी केमती जे भगवान को दर्शन करूँ आर भगवान आर कृष्ण को केमती भक्त बनू से आप जो स्त्री को स्वामी को जो जाऊँ मंदिर को जो नवा दरकार कौन सी ब्रह्मचारी थी इंट्रोड्यूस करा दरकार तापर कौन गोटे है ना पुणे से जो स्वामी स्त्री थे से कौन करा ना जड़े महाराज आसुले ये पुणे को से स्त्री बोला कहला स्वामी को आम आप जातु आप महाराज को लेकिन आसवे एयरपोर्ट रू सी महाराज को जो नहीं आसुले एयरपोर्ट रू सियाड़े कथबार्ता है जे महाराज और स्वामी
ଡ୍ରାଇଭିଂ କରିକି ଯେ ଆସୁଥିଲେ ସେଇ ସମୟରେ ତାଙ୍କ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଲା ତ ମହାରାଜ ସବୁ ବତେଇ ଦେଲେ ଯେ ଇଲ୍ ଇଫେକ୍ଟସ୍ ଅଫ୍ ନନ୍ଭେଜ୍ର ସେ ଆପଣଙ୍କର କୌଣସି କ'ଣ ହେବ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ଆପଣ ଯଦି ଖାଇବେ ଖାଇବେ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ନନ୍ଭେଜ୍ ସିଏ ତାପରେ ସିଏ ସ୍ଲୋଲି ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଭକ୍ତ ହେଇଗଲା ତାଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ ନା ବର୍ତ୍ତମାନ ଭକ୍ତ ହେଇଗଲା। Okay. And Ayan Prabhu is asking, which regulative principle breaking is most sinful? So all four are sinful, but illicit sex is the most sinful. Therefore, Prabhupada quotes it first. Actually, man is allowed to marry, except his wife. He should treat all other women as mothers. And if he breaks the principle of illicit sex, then the whole family is disturbed. Say, for example, a man has a wife, but he is actually keeping affair with another man's wife. Then that another man's wife is also unchaste. Her family is disturbed because this fellow is keeping touch with another woman. His wife and children are disturbed. Then there may be divorce in both the families. It completely, terribly dismantles the society. So therefore, Chanakya says one should be satisfied with one's wife, one's food cooked at home, swadare bhojane dane. And whatever wealth you earn, whatever fits in your pocket, that much only you should utilize. You should be satisfied, Chanakya says. So, therefore Prabhupada, whenever he writes about 4 regs, he will say, no illicit sex. And then he will say, no meat eating. And then he will say, no intoxication and no gambling. Like that he will say. Many places you will see that. Yeah. ସେ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଥିଲା ଯେ ଆପଣଙ୍କର 4 ରେଗୁଲେଟିଭ୍ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ ଅଛି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଅବୈଧ ସାଙ୍ଗ ତାପରେ ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ କ'ଣ କରିବା ସେଟା ଯେ ନ ମିଡିଏଟିଂ ନ ଇଣ୍ଟକ୍ସିକେସନ୍ ନ ଗେମ୍ବଲିଂ ଯେ ଏଇଟା ସବୁ 4ଟା ଅଛି ସବୁଠୁ କେଉଁଟା ସବୁଠୁ ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଟେ ସେ କହୁଛନ୍ତି ସେଇଟା ସବୁଠୁ କେଉଁଟା ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଟେ ସେ କହିଲେ ସବୁଠୁ ଇଏ ହେଉଛୁ ସବୁଠୁ ଖତରନାକ ହେଉଛୁ ଇଏଟା ଯେ ଇଲିସିଟ୍ ସେକ୍ସ ଅବୈଧ ସମ୍ପର୍କ ଯଦି ଆପଣ ରଖିବେ ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲି ଖରାପ ହେବ ଆପଣଙ୍କର ୱାଇଫ୍ ଇଏ ହେବ ଆପଣଙ୍କର ପିତାମାତା ଖରାପ ହେବ ଆପଣଙ୍କ ସନ୍ତାନ ସନ୍ତତି ସମସ୍ତଙ୍କର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆପଣ ଯାହା ସାଙ୍ଗରେ ଯେଉଁ ସ୍ତ୍ରୀ ସାଙ୍ଗରେ ସମ୍ପର୍କ ରଖୁଛନ୍ତି ବଟ୍ ଯଦି ଅନ୍ୟ କୌଣସି ସ୍ୱାମୀ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀ ସହିତ ସମ୍ପର୍କ ଅଛି ତାଙ୍କ ପରିବାରର ବି ନଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ ତ ତାଙ୍କର ପିତାମାତା ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ସନ୍ତାନ ଅଛି ତାଙ୍କ ପରିବାର ନଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ ତା ସହିତ ଆଙ୍କ ପରିବାର ବି ନଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ ସେଇଥିପାଇଁ ପ୍ରଭୁପାଦ ସବୁବେଳେ କୁହନ୍ତି ଯେ ଇଲିସିଟ୍ ସେକ୍ସ ଅବୈଧ ସମ୍ପର୍କ ସବୁଠୁ ବେଶୀ ଖତରନାକ ସେଇଟା ସବୁବେଳେ ଆଭଏଡ଼ କରିବା ଉଚିତ ଆର ଇଏ ବି ଚାଣକ୍ୟ ବି କୁହନ୍ତି ଯେ ଆପଣଙ୍କ ସବୁବେଳେ ଜଣେ ଲୋକ ସବୁବେଳେ ଆପଣ ତାଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ରହିବା ଉଚିତ ତାପରେ ସ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ସହିତ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହେବାର ଉଚିତ ଓ ନିଜେ ଭଜନ କରିକି ଇଏ ରୋଷେଇ କରିକି ଖାଇବା ଉଚିତ ଆଉ କ'ଣ କହିଲେ ଯେ ଆପଣ ଯାହା ସବୁ ଇନକମ୍ କରୁଛନ୍ତି ତାହା ଇଏ ନିଜେ ଇନକମ୍ କରୁଛନ୍ତି ସେତିକି ଆପଣ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ଉଚିତ ଆପଣ ଅନ୍ୟ ଉପାୟରେ କିଛି ଇଏ ଇନକମ୍ କରିବା ଅନୁଚିତ. And similarly, those who are not yet married, for college-going boys, to keep girlfriend-boyfriend relationship is absolutely bad, because if they keep a very personal and private relationship, it's only a matter of time they will go to the last point of indulging in intercourse. And such a type of thing will make the child pop up and they will abort the child. If a woman aborts a child, it's a terribly sinful, extremely sinful it is. Nowadays so many boys, girls mix very freely and they abort the child. Next life they will be aborted in the womb also, in the same manner. It's a very terrible sin. So therefore, I always teach the students that even if you are attracted to a girl, you can tell her that you do your studies, I will do my studies, and then after passing out, when they get a job, they can take the permission of blessings of parents, and if Krishna wills, they may be able to match and get married. Otherwise, it's not good for boys, girls to hang around in the bike and indulge in sinful activities. Yeah. ସେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯେ
ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଏର ଯୁଗ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା ଆଧୁନିକ ସଭ୍ୟତାର କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ଯୁବକ ଯୁବତୀ ସବୁ ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ସବୁ ବୁଲାବୁଲି ବହୁତ ଫ୍ରି ମିକ୍ସିଂ କରୁଛନ୍ତି ସେଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଭଲ ନୁହେଁ ଯେ କଲେଜରେ ସେମାନେ ସବୁ ଏଇସବୁ ହେଇଥାନ୍ତି ସେଇଟା କ'ଣ ତାର ଫ୍ରି ମିକ୍ସିଂ ହେଇଯିବେ ହେଇସାରିଲା ପରେ କ'ଣ କରିବେ ନା ସେମାନେ ସବୁ ଇଏ ତାଙ୍କର ଇଏ ହେଇଯାଇଥାଏ ସେଇଟା ପରିଣତିର କ'ଣ ହୁଏ ଯେ ନା ତାପରେ ସେକ୍ସ ଯୌନ ସମ୍ପର୍କ କରିଥାନ୍ତି ଯୌନ ସମ୍ପର୍କ କରିସାରିଲା ପରେ କ'ଣ କରନ୍ତି ନା ସେମାନେ ସବୁ ଇଏ କରନ୍ତି କ'ଣ କହନ୍ତି ଏବର୍ସନ୍ ଏବର୍ସନ୍ କରନ୍ତି ଗର୍ଭପାତ କରନ୍ତି ଗର୍ଭପାତ ହେଉଛି ବହୁତ ସେଇଟା ଆପଣଙ୍କ ଖରାପ କାମ ଗର୍ଭପାତ ମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଶିଶୁର ଆପଣଙ୍କ ଶିଶୁ କୁ ବହୁତ ହତ୍ୟା କରିଛନ୍ତି ସେଇଟା କ'ଣ କର ଯଦି ଆପଣ ଶିଶୁ ହତ୍ୟା କରିବେ ପୁଣି ଆଉଥରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବି ସେଇ ଶିଶୁ ଜନ୍ମ ହେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କର ଗର୍ଭପାତ ହେବେ ତ ଏଇସବୁ କଲେ ଆପଣଙ୍କ ସେ ପୁରା ଜନ୍ମ ମୃତ୍ୟୁ ଚକ୍ରରେ ଆପଣଙ୍କୁ ପଡ଼ିଯିବେ ବହୁତ ସେଇଥିପାଇଁ ଇଲିସିଟ୍ ସେକ୍ସର ସବୁକିଛି ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି କିଛି ଇଏ ଅଛି ଆପଣ କୌଣସି ଝିଅକୁ ଭଲ ପାଉଛନ୍ତି କହି ପୁଅକୁ ଭଲ ପାଉଛନ୍ତି ତାହେଲେ ସେ କ'ଣ କରିବା ଉଚିତ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ କରିବା ଉଚିତ ଯେ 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 ନିଜେ ଆପଣ ପାଠ ପଢ଼ିବା ଦରକାର ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ନିଜେ ପାଠ ପଢ଼ିବା ଦରକାର ଝିଅକୁ କହିବା ଦରକାର ଯେ ସେ ପାଠ ପଢ଼ିବା ଉଚିତ ତାପରେ ଯେତେବେଳେ ଚାକିରି କରିସାରିଲା ପରେ ପିତାମାତାଙ୍କର ଯେଉଁ ବ୍ଲେସିଂ ଆଶୀର୍ବାଦ ନେଇକି ଆପଣ ଇଏ କରିପାରିବେ ବାହାଘର ହେଇପାରିବ କରିପାରିବେ କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ଅବୈଧ ସମ୍ପର୍କ ରଖିବେ ନା ସେଟା ସବୁଠୁ ବହୁତ ଖରାପ କାମ ଅଟେ ଅବୈଧ ସମ୍ପର୍କ ରଖିବା ଉଚିତ ନୁହେଁ And Chandrasekhar was asking, after starting this sadhana, losing all interest in work, what should I do? So you should know that Arjuna also was losing interest in his work. You know, he didn't want to fight. He just wanted to chant Krishna's names and go to forest. What did Krishna say? Krishna inspired Arjuna that he should do both. Ma manusmara yudhyacha. Do your work and also, remember me. You should do both. Especially if you are a family man, if you have a wife, children, then it's your absolute duty that you can't escape from this family duty once you have entered into that bond, family bond. You take care of your wife and children. For that you need to do job and you have to earn money. One thing you could do is, there are some people like, I saw one of my boys' students, he told me that he has taken a teaching job. He's a Hindi teacher in one of the schools. He's getting some 24,000 rupees only. His wife is also a teacher. She earns some 15,000-20,000 rupees. And they are able to run the family with that. Very small house, very simple family. And they say the teaching job is good because 9 to 4, that's all. He gets ample of time for Krishna consciousness. Morning before 9, everything is over, all spiritual activities. Evening after 4, he does a lot of spiritual services. So in this way, if Chandrasekhar Prabhu feels that you are more liking Krishna consciousness, if you are married, and if you are able to manage with a job which will afford you more time for Krishna, it is very good. And in case you are not married, you are completely absorbed in Krishna consciousness, you have no interest in worldly work and all, then it's likely that you are supposed to be a serious spiritualist. Then you can consider taking Krishna consciousness very seriously, like celibates take up. Like I joined this movement 25 years ago. And I was also working in a company as a senior design executive in a company. I was a design engineer. For 3-4 years I worked. But then I felt that, okay, I can do job and make money and have a family and run. But if I dedicate my life, I can give a lot of time for thousands of people. I can reach Krishna consciousness. So in case you aren't married, you have inclination, very strong inclination for Krishna consciousness, you could consider becoming a preacher like that. Or if you are married, then you have your obligation, duty to wife and children. Then you can consider taking a job which will afford you more time for Krishna. But you can't forego the job duty. You should do it as a duty, even if you don't like it. ସେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟା ପଚାରିଥିଲେ ଯେ ମୋ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ମୁଁ ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ଭକ୍ତିରେ ଆସିଯାଉଛି ମୋର ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ଆକ୍ଟିଭିଟିଜ୍ ସବୁ ଅଛି ନା ସେଇଟା ସବୁ ବହୁତ ମାନେ ଇଚ୍ଛା ହେଉନି କରିବା ପାଇଁ ମୋ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଲୁଜ୍ କରିଯାଉଛି ସେଇଟା କେମିତି କରିବା କେମିତି ତାକୁ ବାଲାନ୍ସ କରିବା
ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ମୋ ଭଗବତ ଗୀତାରେ ଅର୍ଜୁନ ବି ଅଛି ଏମିତି ଅର୍ଜୁନ କ'ଣ କହୁଥିଲା ଯେ ମୁଁ ଇଏ ଲଢ଼େଇ କରିବି ନାହିଁ ବଟ୍ କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଇଏ କରିବି ଯେ ଭକ୍ତି କରିବି ଆଉ ଲଢ଼େଇ କରିବି ନାହିଁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଅର୍ଜୁନ ଜଣେ କ୍ଷତ୍ରିୟ କ୍ଷତ୍ରିୟ ହେଇକି ସେ କହୁଛି ମୁଁ ଭକ୍ତି କରିବି କିନ୍ତୁ ଇଏ କରିବା ନାହିଁ। ବଟ୍ କୃଷ୍ଣ କ'ଣ କହିଲେ ନା ମା ମନୁସ୍ମର ଯୁଦ୍ଧଞ୍ଚ ସେ କହୁଛନ୍ତି ମୋତେ ରିମେମ୍ବର କର ବଟ୍ ଆପଣ ଇଏ ଯୁଦ୍ଧ କର। କୃଷ୍ଣ କହୁଥିଲେ ଯେହେତୁ ଅର୍ଜୁନ ଇଏ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଏ ବିବାହ କରିଛନ୍ତି ଯାହା କିଛି ଫ୍ୟାମିଲିରେ ଆପଣ ରହିଛନ୍ତି ତେଣୁ ଆପଣଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲିକୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବା ଫ୍ୟାମିଲିକୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବା ସହିତ ଆପଣଙ୍କ ଭଗବାନଙ୍କ ଇଏ କରିବା ଉଚିତ ଭଗବାନଙ୍କର ରିମେମ୍ବର କରିବା ଆପଣଙ୍କର ଭଗବାନଙ୍କ ଭକ୍ତି କରିବା ଉଚିତ। ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯଦି କିଛି ଜବ୍ କରୁଛନ୍ତି ଆପଣ ଯାହା କିଛି କରୁଛନ୍ତି ତା ସହିତ ଆପଣଙ୍କ ସମୟକୁ ବାହାର କରିକି ଆପଣ କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ ଯେ ଆପଣ ପୁରା ସବୁ 18 ଘଣ୍ଟା 12 ଘଣ୍ଟା 15 ଘଣ୍ଟା ଆପଣ ଜବ୍ କରିବା ଉଚିତ ସେମିତି କିଛି ନାହିଁ। ଆପଣଙ୍କର ଯେତେ ଆପଣଙ୍କର ଟାଇମ୍ ଭଗବାନଙ୍କୁ ବାହାର କରିବା ଉଚିତ ଅର ଆପଣଙ୍କର ଆପଣଙ୍କର ଧୀରେ ଧୀରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ଅଛି ଭୌତିକର କମ୍ କରିବା ଉଚିତ। ଯେତିକି ଆପଣ ମିନିମମ୍ ହେଇପାରିବ ସେତିକି କରିବା ଦରକାର। ସେ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଇଥିଲେ ଯେ ଆପଣ ଯେଉଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଇ ଟି କମ୍ପାନୀ 12 ଘଣ୍ଟା 13 ଘଣ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ ଗୋଟେ ଫ୍ୟାମିଲିର ଏକ୍ଜାମ୍ ଦେଲେ ଯେ ଗୋଟେ ତାଙ୍କର ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ବହୁତ କମ୍ ଇନକମ୍ କରୁଛନ୍ତି 25,000 ତାଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ ଇନକମ୍ କରୁଛନ୍ତି ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ବହୁତ କମ୍ କରୁଛନ୍ତି 20,000 ପାଖାପାଖି କରୁଛନ୍ତି ବା ସେମାନେ ହିନ୍ଦୀ ଟିଚର ଅଛନ୍ତି ଯେ ସକାଳୁ ସେ 9ଟାରୁ 4ଟା ସେମାନେ ଠିକ୍ ଏତିକି 6 ଘଣ୍ଟାର କାମ କରୁଛନ୍ତି ତାପରେ ତାଙ୍କର ସକାଳ ଯେଉଁ ଟାଇମ୍ ଅଛି ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ସବୁ ହେଇଯାଉଛୁ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଆସିକି ସେ ବି ଆହୁରି ବହୁତ ସେମାନେ ସେବା କରିପାରୁଛନ୍ତି ସେଇଭଳିଆ ଟାଇପ୍ର ଆପଣଙ୍କର କରିବା ଦରକାର। ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଇଏ ପ୍ରଭୁଜୀ ଆପଣ ତାଙ୍କର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ଦେଉଥିଲେ ସେ ଗୋଟେ କମ୍ପାନୀର ଚାକିରି କରିଥିଲେ ଯେ ସିନିୟର ଡିଜାଇନର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭର କାମ କରୁଥିଲେ ତାପରେ ସେମାନେ କିଛି ଦିନ କାମ କଲା ପରେ ସେ ଇଏ କଲେ ଭାବିଲେ ଯେ ଯଦି ମୁଁ ଯଦି ବାହା ହେବି ତାହେଲେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍କୁ କେୟାର କରିବି ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲିକୁ ଛୋଟ ଛୋଟ ତାଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀକୁ କେୟାର କରିବି ଯଦି ତାଙ୍କର ଚାଇଲ୍ଡକୁ କେୟାର କରିବେ ମାନେ ବହୁତ କମ୍ ଲୋକଙ୍କୁ ସେମାନେ ପହଞ୍ଚି ପାରିପାରିବେ। କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ମୁଁ ଯଦି ଫୁଲ୍ ଟାଇମ୍ ଭଗବାନଙ୍କର ସେବାରେ ଦେଇଦେବି ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ ନା ମୁଁ ଆହୁରି ବେଶୀ ଲୋକଙ୍କୁ ଯାଇକି ତାଙ୍କୁ ପହଞ୍ଚି ପାରିବି। ସେଇଥିପାଇଁ ସେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଆପଣ ଯଦି ବାହା ହେଇନାହାନ୍ତି ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଅପସନ୍ ଅଛି। ଆପଣ ଯଦି ବାହା ହେଇଛନ୍ତି ତାହେଲେ ବାହା ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ବା ବାହା ହେଇଯାଇଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ଅପସନ୍ ଅଛି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଯେମିତି ଆପଣଙ୍କର କମ୍ ଇଏର ଆପଣଙ୍କର ଭୌତିକର ଯେ ଆକ୍ଟିଭିଟି ଅଛି ଭୌତିକ ଇଏର ସେଇଟା କମ୍ ସମୟରେ କରିପାରିବେ ଆଉ ବେଶୀ ସମୟ ଆପଣଙ୍କ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକର କେମିତି ଆପଣ ୟୁଜ୍ କରିପାରିବେ ସେମିତି ଆପଣଙ୍କ ଚାକିରି ଦେଖିବା ଉଚିତ। ଆପଣ ନାହିଁ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଏତେ ଚାକିରି କରୁଛନ୍ତି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ସମୟ ଦେଉଛନ୍ତି ଯେ ଆପଣ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକକୁ ବହୁତ ଅବହେଳା କରୁଛନ୍ତି ସେମିତି ନାହିଁ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଯେମିତି ଆପଣ ଚାକିରି କରିବା ଉଚିତ ଯେ ଆପଣଙ୍କ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଯେତେ ବଢ଼ିଆ ଦରକାର और भौतिक जो आम चाकरी कर ସେଥିରେ ଟିକେ କମ୍ ହେବା ଦରକାର। ଏତେ ନୁହେଁ ଯେ ଆପଣ କମ୍ ହେଇଯିବ ଆପଣଙ୍କ ଫ୍ୟାମିଲିକୁ ପରିବାରକୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ କରିବାକୁ ପଇସା ନଥିବ ସେମିତି ନାହିଁ ଯେ ଆପଣ ଦୁଇଟାକୁ ବାଲାନ୍ସ କରିବା ଉଚିତ। ବାଲାନ୍ସ ହୋଇଗଲେ ନାଇଁ ତ ଆପଣଙ୍କର ସ୍ପିରିଚୁଆଲକୁ ବେଶୀ କରିବା ଦରକାର ଆଉ ମ୍ୟାଟେରିଆଲକୁ ଆପଣ ଯେ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକକୁ ବେଶୀ କରିବା ଦରକାର ଆଉ ଭୌତିକ ଯେଉଁ କାମ ଅଛି ଏଟାକୁ କମ୍ କରିବା ଉଚିତ। ହରେ କୃଷ୍ଣ। आज ये डिस्कसन करिया काली आउटे नुआ टॉपिक डिस्कसन करिया। सुंदरम प्रभु हरे कृष्ण। हाँ काली आपन को लक्ष्मी मिल गला ना? आज्ञा हाँ ठीक है हरे कृष्ण।